He rerekē rawa atu tētahi o ngā akomanga o Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere i te rā nei, nā te mea i riro mā tētahi waka hourua i ngā wai o Tauranga Moana hei wāhi ako mā ngā tauira. Hei tā te pūrongo a Rāpaera Tāwhai, mā ngā wheako hou e whai whakaaro nui ai ngā ākonga ki te taiao me ngā taonga tuku iho a te Māori. E whakatere nei i te waka o mātauranga. Ki te ako ngā āhuatanga a koro mā, kui mā, otirā o ngā āhuatanga o tātou tūpuna i runga i tēnei mea te waka hourua. Māku koe e āwhina. He 20 ngā tauira o Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere kua tae mai nei ki Tauranga Moana ki te ako i ngā mahi whakatere waka hourua. Nō te mea he taiohi tipu i te tāone, ko te hiahia kia rongo anō rātou i ngā mahi ōnamata. Te rahi hoki o ngā rangatahi ka ngaro ki roto i te tāone nui. Ā, ka ngaro hoki ngā āhuatanga o te kāinga, ngā tikanga o te kāinga, ka noho kūare nei ētahi. Kaha ana rātou te tākaro, te teihana tākaro, ēnā momo kēmu, engari ka noho kūare nei ki ngā taonga Māori nei. Hei tā ngā kaiwhakatere o Hawaiki Voyaging, ahakoa kua puta ngā tamariki i ngā akomanga kura, he akoranga anō kei roto i ngā mahi whakatere waka. Ngā momo pūtaiao, ngā momo, ngā momo taonga o ā tātou tīpuna ki runga. Pēhea te whakahaere i te waka, ko tērā he, he momo science. Ehara ngā nukunuku o ngā, o ngā whetū me ngā, me ngā marama, he science anō tērā, he science anō tērā. Pēhea te whakakīngia ngā, ngā, ngā rā e te hau, he science anō tērā. E āmaimai ana i te mōhio he iwi tāone te haere ake nei. Ko te nuinga o ā tātou tamariki e noho ana ki runga i ngā tāone, kāre rātou i te tino mōhio, tino āta marama ngā mea pai o ā rātou tīpuna kua waihotia e rātou. Ki te makarauna ngā tamariki nei, kāre kore mā Tangaroa, mā Tāwhirimātea ā rātou e whakatika. Tamariki mā ki te hoe. Rāpaera Tāwhai Te Karere.